Halo sahabat Bok Jamu, apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu. Hari ini saya akan mengulas manfaat jamu kencur untuk mengobati batuk. Sebelum masuk ke dalam prosesnya, jangan lupa like, share, dan subscribe untuk mendukung channel ini. Jangan lupa nyalakan loncengnya agar Anda tahu kalau ada updatean terbaru dari Mbok Jamuo. Di musim pancaroba, kita seringkali mengalami sakit seperti flu dan batuk. Nah, kali ini saya akan memberikan resep obat batuk dengan bahan alami. Di sini saya akan mengolah kencur sebagai bahan herbal penangkal batuk. Kencur telah banyak dimanfaatkan sebagai obat berbagai keluhan kesehatan, di antaranya sebagai obat batuk. Hal ini karena kencur memiliki sifat ekspektoran yang bisa digunakan sebagai obat batuk. Cara pengolahannya cukup mudah. Siapkan 100 gram kencur yang telah dicuci bersih, 1 sendok makan madu, dan 1 gelas air mineral. Langkah selanjutnya, parut kencur yang telah dicuci bersih atau Anda bisa menggunakan blender. Kemudian peras airnya, air yang 1 gelas tadi, dan tambahkan madu murni, 1 sendok makan madu murni. Minum secara rutin 1 kali sehari sampai batuk Anda reda. Nah, ketika Anda sedang batuk atau flu, terkadang nafsu makan Anda sedikit terganggu atau bahkan Anda tidak nafsu makan sama sekali. Nah, dengan meminum air perasan kencur ini bisa juga Anda gunakan untuk memperbaiki selera makan Anda. Jadi jamu kencur ini bisa menambah nafsu makan Anda. Jadi sangat manfaatnya double ya. Anda bisa menyembuhkan batuk dan nafsu makan Anda juga bisa kembali seperti semula. Nah, sahabat Bok Jamuo, itulah manfaat kencur untuk mengobati batuk. Terima kasih telah menonton video saya. Semoga informasi yang saya berikan bermanfaat untuk Anda. Tetap jaga pola hidup sehat dengan mengkonsumsi makanan bergizi seimbang, rajin berolahraga, serta istirahat yang cukup. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Salam sehat selalu dari Mbok Jamuo.